ka kule whaka amo futuna ku ia le motoka fo wa ko pelemi or fenua. Ko se whakaukau ma uinga whakawhimari ki ala toa whapelemi e le esero tauto e au ki uwe nei. Ko toka apir kau katita ku onofo whakataritali ki le kaku aki ake o le motoka. Ulua ki e tonu mua ke maua le sivi o whatutu ula o le whenu aki le ala ti o whakalaka atu ki le sivi tak motoka. Ko tonu ke tau muri i le laka o le temi. Le laka nganei kua lasi le fua motoka, ti e ku maua ke tau muri i whamaro loto a le kula o le whenu aki le ala. Ko lona uinga ke tau ilo o le maa uinga mo le aonga o le pelemita ke motoka. Ko whakatutu i le laka nganei e mawhai ki le ka au e tau fuafua i le aonga o le pelemi. I lona anu angaleia e whakamaua ki motoka furi ke whakapigi o le tau numelo. Ko maua e futuna al masini lomi numelo ka i whetu kua oki e whakataritari ki lona awake uwea nei pe ko whenua tai o tupua i le saa e le whakatu a la o le whenua. Ko whakatautu ngā o ia nei e ngā o i whetoko i akia i le kau sarata mo le tepe i masi na kātou mai e mawhai ke tau māsa uai ki le leo i whakamalo toloto o le whenua ki le ala e kolona laulena.